Assalamualaikum, Teungku Fajri. Waalaikumsalam warahmatullah. Jeuet beutrang Teungku Fajri masalah teuntang Aceh Merdeka, mangat deungoe lé Teungku Intel Aceh, peue nyoe lagèe pemahaman gobnyan, jeuet neuluruskan pat nyang salah, pat nyang beutôi. Jeuet, jeuet. Teurimong gaséh bri that. Lôn peutrang ubé mampu lôn. Eunteuk pat-pat nyang hana jeulaih, mungkin jeuet neupeujeulaih lé ureueng droeneuh. Keumudian ilèe, nyoe meunoe kan, geutanyoe tamah-tamah bansa Aceh, peukara nyang paleng rayeuk geutanyoe, geutanyoe gadoh dan meudawa dari keudroe-droe teuh. Lheueh nyan keu sineulheueh buet, geutanyoe makin anco dari keudroe-droe teuh. Padahai perbedaan antara geutanyoe sesama bansa Aceh bacut, bacut sagai beda jih. Ya, sedangkan dalam agama Islam, geutanyoe le cit perbedaan. Na mazhab Syafi'i, na mazhab Maliki, na mazhab Hambali. Cuman tujuan geutanyoe mandum saban untuk tatamong syurga. Peue geutanyoe tapeusalah Imam Hambali, tapeusalah Imam Hanafi. Jadi lôn kira nyan nyang penting that bagi geutanyoe. Soe-soe nyang jak buet, geupike uroe nyoe, geupike nyan jeuet untuk geupeumerdeka nanggroe, silakan. Silakan lôn kira. Ya, tapi nyang keu meusti bèk tapeugah-peugah mantong. Beujeuet, beujeuet tapeubuet. Ya, miseu contoh jih lagèe baroesa lôn kira 26 Maret nyan. Le that geutanyoe nyang jeuet tapeubuet. Nyang tatuléh keu Belanda, tajak peugöt demo sinan dikeue, apa nan, dikeue kuburan Belanda, ya. Jadi nyang keu nyan, jinoe uroe nyoe, peue tamuprang meusti deungon budé mantong. Kon ngon budé mantong, deungon dumpeue cara geutanyoe jeuet tamuprang. Watèe wali awai, kiban geupeugöt. Watèe lheueh geuwoe keunan, geujak proklamasi, ya, 4 Desember, geubi peunerangan keu bansa Aceh dilèe, lheueh nyan barô geumuprang deungon budé. Nyoe meunyoe uroe nyoe, geutanyoe tamuprang deungon budé, lôn kira geutanyoe han mampu uroe nyoe. Sabab musoh leubeh teuga daripada geutanyoe uroe nyoe. Dek peusapat budé bacut-bacut sapat, na meu-10 krek, 20 krek, lheueh nyan awaknyan na moto tank, na kapai teubang, na drones, dumpeue-dumpeue awaknyan na. Jadi geutanyoe hana hasé talawan. Peue cit uroe nyoe geutanyoe peureulèe tapeugöt, tapeubeudôh seumangat bansa dilèe. Ya, jadi tapeuék seumangat. Ya, wali uroe jih kan lagèe nyan cit geupeugöt. Nyang keu nyan nyang tapeureulèe keunoe. Jadi watèe tapeugah peukara muprang uroe nyoe, kon peukara muprang deungon budé mantong. Muprang deungon budé nyan keu sineulheueh. Ya, peue wali geupeugah baroekon peue, budé hana su. Kiban budé hana su? Tapeugah diplomasi, tabi, tapeuék seumangat bansa, nyan ilèe nyang tapeureulèe uroe nyoe. Sabab geutanyoe hana guna tamuprang deungon budé meunyoe bansa Aceh, ladôm bansa Aceh hana geuthèe droe geuh nyang bahwa gobnyan geuduek di miyueb jajahan Indonesia uroe nyoe. Lôn kira nyan nyang penting, nyang penting that bagi geutanyoe. Geutanyoe payah tapeugöt bansa Aceh beugeuseumike meurdehka keulayi. Meunyoe bansa Aceh hana geuseumike meurdehka, geutanyoe han jeuet. Geutanyoe han jeuet tateumeung meurdehka uroe nyoe. Sabab bansa Aceh mantong hana geupike meurdehka. Nyan nyang penting that. Jadi meunyoe trok musoh Jawa-Jawa nyan, mandum ureueng sigohlom ijok péng, peue geuchik, peue DPRK, nyan itamong ideologi Pancasila ilèe. Yue meulagu tiep-tiep uroe seulamat nyan, yue tabek bendera, isak ideologi awaknyan. Jadi meunyoe mandum ureueng lagèe nyan ka geuseumike Pancasila beutôi, nyan geutanyoe han keumah tapeumeurdehka nanggroe. Nyan geutanyoe mandum pendidikan Aceh hana tom dari ubeut kan tajak sikula, isak ileumèe Pancasila sampoe geutanyoe habéh umu. Jadi nyang keuh nyan nyang peureulèe Tapeuubat bak bansa Aceh uroe nyoe, beugeuturi droe geuh, beugeutusoe droe geuh, supaya bèk gadôh identitas droe. Jadi watèe geutusoe droe geuh, lôn kira barô geutanyoe jeuet tapeumeurdeka nanggroe. Nyan mantong geulapeh dari lôn, Teungku. Bu bacut, teurimong geunaséh, ka neupeusampoe. Lôn keumeung tatanyong bak Teungku Fajri nyang na di luwa. Na deuh su lôn keunan lé? Deuh, deuh, deuh. Oh, deuh. Kana lôn meutanyong, dan na cit neuseubut-seubut noe seulaih jih demo bak kuburan Belanda. Peue beutôi meunan, Teungku Fajri, demo bak kuburan Belanda? Beutôi, beutôi. Nyan salah saboh cuntoh nyang lôn peugah. Beutôi, Teungku. Nan nyang seubeuna jih kon bèk bak kuburan tademo. Hana jiteupeue lé awak ka maté nyan. Ha, ureueng nyang na di luwa nyoe bak kantô PBB neujak demo keudeh neulakèe Aceh nyoe. Pokok jih, bèk dua boh bendera neuba, saboh bendera bintang buleuen sagai, bèk alam peudeueng. Meunyoe alam peudeueng, alam peudeueng mantong. Meunyoe bendera bintang buleuen, bintang buleuen mantong nyang neupeujuangkan. Dan kamoe di Aceh nyoe meunyoe ka ikheun lé ureueng luwa deh, ka ikheun saboh kheun, teuntèe otomatis awak kamoe cok saboh kheun. Meunyoe tajak demo bak kuburan, nyan hana demo akai ju. Jangankan, dikheun meunyoe cicém jeuet ikhém, ikhém jeuet cicém meunyoe bak kuburan tademo. Pat tademo? Ka bak ikeue kantô, bak istana presiden. Meunyoe nyan seusuai jeuet peugah ju meunyoe tanyoe na di Aceh. Tapi ureueng droe nyang na di luwa keudeh bak kantô PBB. Bèk lé neuba, pikeu cuma tulisan ALSM nyan, langsung bendera Aceh ju neuba, bintang buleuen atawa kah alam peudeueng lagèe nyan bacut tulak kantô. Leubeh sai lé, peue sabab tapeugah watèe tapeugah demo di sinan dikeue kuburan Belanda. Geutanyoe sama-sama tateupeue, peue sabab bansa Aceh uroe nyoe meuteumayeueng lagèe nyoe, geutanyoe kareuna Belanda. Watèe jipeuék prang lé Belanda bak 1873, 26 Maret 1873, jiyue intat surat bak sidroe Jawa nan jih Sumo Widikjo, nyan Jawa phon-phon tamong keunan u Aceh. Lheueh nyan indatu-indatu geutanyoe hana geutem meunyeurah keu awaknyan. Sedangkan awak laén bak watèe nyan Jawa-Jawa nyan ka 250 thon ka jeuet keu lamiet Belanda. Tapi bansa Aceh watèe ijok surat nyan han geuteurimong. 10 uroe nyan digisa Belanda, digisa deungon teuntra jih. Teuntra Maluku na sinan, teuntra Jawa na sinan, dumpeue teuntra-teuntra laén. Ya, lheueh nyan, keutua jih bak watèe nyan Kohler. Jadi watèe geumuprang bansa Aceh deungon teuntra Belanda bak watèe nyan, Kohler geuteumeung timbak lé indatu geutanyoe dikeue Masjid Raya nyan. Jadi watèe lheueh dijok surat nyan, ka watèe talo prang Belanda jigisa basoe nanggroe droe jih. Tapi hak geutanyoe bansa Aceh hana jipulang keulayi bak geutanyoe. Seubeutôi jih nyoe kamoe ka meupulang keulayi nanggroe Aceh keu bansa Aceh. Nyan nyang payah jipeugét lé Belanda. Tapi hana jipeugét lagèe nyan. Dicok nanggroe Aceh, disak, dimuyueb Indonesia bak watèe nyan. Ka, jadi sabab nyan keuh geutanyoe talakèe tuntut bak Belanda supaya jih meutanggong jaweueb peue-peue nyang ka lheueh jipeugét nyan. Sampoe uroe nyoe Belanda mantong jeuet jipeugah bak Indonesia nyan supaya jiyue peuleueh Aceh, sabab Belanda nyan meutanggong. Tapeugét dikeue kuburan Belanda supaya tateumeung, supaya tapeugah Belanda jipeureumeun peue nyang geutanyoe lakèe. Meunyoe tajak bak teumpat laén, tajak bak PBB jinoe, bak PBB ka jipeugah, nyan Aceh nakeuh salah saboh provinsi daripada Indonesia. Kamoe hana jeuet meupeugah sapeue. Peulom kamoe kalon bansa Aceh keudroe, peulom kamoe kalon bansa Aceh keudroe geuduek aman dan damai di yueb Indonesia. Ya, jadi phon-phon that ilèe geutanyoe payah tapeuleumah di dalam nanggroe nyang bahwa geutanyoe peureulèe tapisah droe dari Indonesia. Nyan nyang peureulèe bagi geutanyoe. Oh, nyang lôn tanyong bunoe, ureuëng nyoe nyang geupeujuang di luwa nyoe, peu kheueh bak aula ataukah dalam kantô PBB? Ha, nyan sagai nyang lôn tanyong. Meunyoe ureuëng nyoe meunyoe bak aula, hana peue taok lé di Aceh, ataupun hana peue tapeugah lé ka jiteupeue, ha? Ha, peu kheueh pakon han geuba ju lambang bintang buleuen ataukah lambang ataupun bendera alam peudeueng. Bék lé neutuléh nan bak meja nan ALSM nyan. Neutuléh ju bangsa Aceh, nyoe pat bendera bintang buleuen, lagée nyan bacut tulak gantoe. Jroh, jroh, Teungku. Tapi di sinoe, kiban tapeugah, di sinoe di luwa, hana jeuet tapeugah diplomasi lagée nyan. Ban tajak taba bendera alam peudeueng, taba bendera buleuen bintang, hana taba deungon nan ASNF. Watée trok keunan bak kantô PBB, peue ikheun lé awaknyan, nyoe peue peukara nyang ba keunoe, nyoe hana mupeue sapeue. Ya, jadi langsong-langsong sigohlom tatamong bak kantô PBB, ka jitulak laju dilée. Ya, sabab di sinoe di luwa, cara tapeugah diplomasi, lôn kira kan lagée nyan. Ya, jadi phon-phon that dilée, geutanyoe, ya, miseue diundang geutanyoe. Sabab geutanyoe hana jeuet tajak laju langsong bak kantô PBB, lagée geutanyoe peureulée tajak jak peugah haba teubi. Ya, geutanyoe meunyoe di sinoe di luwa, tajak jak peugah demo bak kantô awak, bak ikeue kantô awaknyan. Jeuet, nyan bahkan sabe-sabe na tapeugah. Ya, tapi meunyoe untuk tatamong, tajak peugah haba bak kantô PBB, meunyoe hana diundang lé awaknyan, nyan han dibi. Ya, peulom ada tajak keunan, tajak peuleumah nyoe. Nyoe bendera lôn awai. Alam peudeueng. Nyoe kanun lôn awai, takheun nyoe nanggroe lôn awai. Han, awaknyan hana dipeurumeuen. Ya, jadi kan, cara peugah diplomasi di luwa nanggroe jinoe meulaén daripada nyang geutanyoe pike lôn kira, Teungku. Meungeunasi penjelasan jih ka lôn teurimong. Lanjut bak laén. Yuk, tapulang keu Bang Muhammad. Assalamualaikum, Bang Muhammad. Waalaikumsalam. Bacut Teungku Fajri. Lôn ka lôn gabong bak Zoom dari buleuen 10 bak awak ron. Ka lheueh tasuson kiban-kiban acara tanggai 26, tapi pakon meugeusé bak tanggai 27 nyang ka meuubah seujarah. Kadang pih Teungku akan tanggai 28. Adak jeuet tapeugét tanggai 26, walaupun hana izin bak polis, jeuet tapeugét laju pemberitahuan, na hana tapeugét. Karena bak tanggai 27 hana Belanda nyan, nyang na tanggai 26. Meunan Teungku. Bék prak haba-haba bangai sabe-sabe. Kamoe kok brat sakét jinoe di nanggroe. Jroh, jroh, Teungku. Meunoe, lôn kira meunoe. Lôn pih setuju cit deungon peue nyang droeneuh peugah. Nyan, acara nyan 26 Maret, kan 27. Tapi meunyoe nyang meunurot lôn teupeue, peue sabab Teungku Syeki geupeugah 27 Maret, sabab 26 Maret nakeuh uroe Aleuhat. Uroe Aleuhat nyan watée geujak lakée izin bak polisi, lé bak Kapolres, lé bak Kapolda, na that ingat lôn, nyan han ibi. Ya, jadi meunyoe takarat cit tajak, geutanyoe hana ramé deuh, takheun na lagée ureuëng nyang padum, 20 droe, 30 droe. Kali han ibi idin, takarat cit tajak. Ka, watée takarat tajak, lheueh idrop deuh banmandum, lheueh nyan geutanyoe leubuet ureuëng-ureuëng laén ka teumakot banmandum. Sabab ka lheueh han ibi idin. Ya, jadi peukara jih, geutanyoe jih tapeugah, ya. Peukara izin nyan memang tanggai 26 ka jiteupeue lé Jawa nyan. Nyan uroe raya, uroe rayeuk Aceh, tanggai 26. Meunyoe tanggai 27 kan jibi karena nyan kan uroe sakral. Nyoe tanggai 27 tapeugét, keupeue tasuson jameun? Bék tapeugét aju demo. Tatheun mantong. Peue tapeugét demo tanggai 27, hana peukara sapeue pih. Kan tapi nyan lagée lôn peugah bunoe bak droeneuh. Nyan kan acara, gimana kheun, kan acara geutanyoe, sabab nyan acara Teungku Syeki, tapi tetap tabi dukungan daripada hana geupeubuet, jiôh leubeh gét geupeubuet, adak lôn pih hana setuju. Nyan kejadian nyang paleng rayeuk nyan dikeue kuburan Belanda bak Kerkhof nyan. Jadi ya, geujak peugét dikeue Masjid Raya. Tujuan geutanyoe nakeuh untuk tapeugét Belanda supaya jithée bahwa ureuëng-ureuëng chik jih awai jimuprang ngon geutanyoe. Jadi, tajak peugét dikeue Masjid Raya Baiturrahman. Awaknyan ka hana jiteupeue sapeue. Ya. Jadi, lôn setuju lagèe droeneuh, tapi peue leubeh gèt hana tapeugèt atawa tapeugèt cit bak tanggai 27. Tapi nyang ka lagèe lôn peugah bunoe. Nyan geupeugèt tanggai 27 sabab hana dibi idin bak tanggai 26 sabab uroe Aleuhat. Ya, teumakot mengganggu ureueng dipeugah. Ya, jadi meunyoe keuneuk peugèt, peugèt uroe seulahnya nyan. Jadi mungkin meunyoe thon ukeue, tanggai 26 nyan rhot bak uroe seulahnya nyan, mungkin akan dibi. Ya, nyan mungkin lah, hana lôn teupeue. Tapi nyang keu, dan daripada, Mungkin Teungku Fajri dengan menyangkut dengan demo nyan, nyan demo untuk menuntut Aceh Merdeka ataupun demo nyan, sebab kan talakèe idin bak musoh. Peue musoh nyan ka ibi deh nyang merdeka. Iban. Hai sistem, sistem. Angkeu nyan, nyoe ragu nyoe. Seubeuna jih kon tanyoe, tu palai bacut Teungku Fajri. Palai bacut Teungku Fajri. Seubeuna jih tanyoe hana tuan lakèe idin meunyoe untuk demo. Ha, seubeuna jih, meunyoe tanyoe untuk nyan, meunyoe talakèe idin sama dengan cit istilah jih. Aku buka ngon ureueng nyan, meunyoe tanyoe keumeung demo, pane lakèe idin, jak aju, gerak buet ju. Ikei barosa tanggai 26 ka lheueh siap meunoe, meunyoe lôn kubu. Tang ureueng jak meusidroe, ka 27. Kucok meunyoe moto, kupubloe balek. Oh, bacut Teungku. Nyoe generasi muda, meunyoe tapeugèt tanggai 27 bunoe, enteuk pasti akan meuulang lom. Karena nyan jiteupeue kiban enteuk. Walaupun tapeugah tetap akan di-eu nyata Teungku. Balek-balek enteuk sejarah ka hék that. Adak jeuet bèk lé lagèe nyan Teungku. Lanjut. Beutôi, beutôi. Hai, jadi, meunyoe meunurot lôn, meunyoe tanyong bak lôn, Teungku Fajri, geutanyoe hanjeuet tapeugèt bak tanggai 26, diyue peugèt tanggai 27. Kiban. Ya, sama ada geutanyoe tapeugèt tanggai 27 atawa hana tapeugèt langsung. Ya, jadi meunyoe tanyong bak lôn, akan tapeugèt tanggai 27. Sabab geutanyoe tangui sistem-sistem gob jinoe, sistem musoh. Jadi, meunyoe tapeugèt tanggai 26, mungkin ka nyang keu seuneulheueh tapeugèt, ya, hana lé tapeugèt sabab ureueng ka abéh teumakot tu meunyoe idrop ureueng-ureueng nyan mandum. Ya, jadi tapeugèt tanggai 26, geutanyoe teutap tapeugah nyang bahwa 26 Maret 1873, watèe dipeuék prang oleh Belanda ateueh bansa Aceh. Tapi tapeubandeng ngon ureueng nyang hana geupeugèt jinoe. Ya, jadi keupeue guna jih tapeugèt nyan? Leubeh sai lé, tabri thèe bak Belanda nyang bahwa bansa Aceh ka geumeugrak keulayi, ka geubeudôh keulayi. Ya. Tanggai 26 nyan di nanggroe Teungku. Meunyoe tapeugèt i luwa nanggroe nyan hana peue-peue, hana meudaleh. Tapi nyang nyan i nanggroe. Meunyoe balek-balek kan that hék teuh untuk pakriban, adak jeuet bèk peugèt lé nyan, bèk lé na dukungan, bèk gara-gara sidroe ureueng teuk meuramah geutanyoe lagèe jameun. Aku meunan Teungku. Beutôi, beutôi. Nyang keu nyan lôn kira peukara jih bunoe, kunci jih nyang keu lagèe tapeugah bunoe. Nyang sabab hanjeuet tapeugèt bak tanggai 26, han dibi peugèt lé awaknyan, han dibi idin. Nah. Jadi kan, Teungku Fajri, jadi meunyoe memang deungon demo nyan na saboh jalan keuluar, pakon wali jameun han geujak rot jalan nyan mantong tanggai 26 Maret kan, 26 Maret ada na wali kan, kan na cit tanggai 26 Maret nyan kan? Ugeue jak rot jalan konflik. Ya, jadi wali na geupeugèt watèe awai, cuman wali hana geuseuru bak bansa Aceh peugèt demo. Wali hana tông geuseuru, sabab bak geutanyoe teungoh konflik, ureueng teungoh huru-hara banmandum. Ya, tapi wali keudroe, lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe neukalon bak surat haba Telegraph, meunyoe jih lôn na bak lôn tu, lôn intat, watèe thôn 1993, wali teungoh geumat polpen. Wali teungoh geumat polpen geulakèe meudamé deungon Belanda. Ya, jadi bak surat haba muka phôn nan ipeuleumah wali teungoh geudong geumat polpen, ikheun lé dalam surat haba Belanda nyan meutuléh, apa nan, keluarga Tiro, cuco keluarga Tiro lakèe meudamé deungon geutanyoe. Ha, tapi peukara jih nyang keu bak watèe nyan, watèe dipeuék bak parlemen Belanda, hana banmandum awaknyan setuju. Ya, meunyoe setuju, ka merdeka keunoe dari awai kan. Geutanyoe peukara 26 Maret nyan hana meusangkut paut sapeue deungon Indonesia. Jadi meunyoe geutanyoe tajak peugèt demo, sabab nyan lôn na lôn peugah uroe nyan, seperti jih meunyoe geutanyoe tajak secara pribadi, hana hon nyoe, hana hon jih, hana peumimpin, hana nyoe, hana jih. Geutanyoe bat that ditham han dibijak, meunyoe tajak ateueh nan pribadi, meunyoe na 1000 droe ureuëng, nyan meunyoe idrop ma 1000 droe, hana pat isak lam penjara. Meunyoe tanyong soe peumimpin kah, lôn hana peumimpin, lôn jak keudroe. Tapi meunyoe tapeugah na peumimpin, soe peumimpin kah, si A, nyan si A jidrop nyan. Jadi peugah hana surat idin, han jeuet kajak awak kah. Nyan. Jadi, meunyoe cit tajak na taboh nan organisasi nyoe, nan organisasi jih, nyan ketua daripada organisasi nyan jak drop. Tapi meunyoe tapeugah lôn jak keudroe untuk lôn jak peuingat 26 Maret. Nyan, jadi han mungken meunyoe na ramé-ramé geutanyoe dijak, dijak drop geutanyoe ramé-ramé banmandum. Meunyoe cit seukira jih idrop miseue geutanyoe hana tapeugah keurusahaan. Na 1000 droe, idrop geutanyoe man 1000 droe. Nyan saboh keumeunangan nyang rayeuk bagi geutanyoe di luwa nanggroe untuk tapeugét diplomasi di sinoe di luwa nanggroe lôn kira. Nyan, jadi nyang keu nyan nyang penting that. Jadi lôn lagée lôn peugah bunoe, daripada hana ureuëng peugét, lôn kira Teungku Syekhi jroh cit geupeugét. Nyang keu nyan tapi tapeugah, geutanyoe meusti kiban cara beujeuet tateumeung peurhatian Belanda, mamandum parlemen jih, anggota DPR jih, anggota MPR jih, beujeuet awaknyan meutanggong jaweueb ateueh peue-peue nyang ka lheueh peubuet ateueh bansa geutanyoe. Meunyoe geutanyoe jeuet tapeugah bak Belanda, awaknyan seutuju, ban dikheun, jeuet kamoe meutanggong jaweueb ateueh bansa Aceh. Awaknyan meusti dibi dukungan keu geutanyoe bansa Aceh, jeuet dipeuék bak mahkamah donya. Ya, meunyoe uroe nyoe geutanyoe han jeuet tapeuék bak mahkamah donya. Sabab geutanyoe nakeuh dimuyueb Indonesia kon saboh nanggroe. Ya, jadi nyang keu nyan nyang penting uroe nyoe. Lôn tanyong Teungku Fajri, ureuëng tanyoe kon ramé di luwa. Peue ureuëng nyan na geumuduek, peue na geumupakat untuk geupeugét acara sipeue-peue, ataupun treuk di Aceh na cit peumimpin, peue na geumuduek, na geumuduek geupeugét acara sipeue-peue, nyak meusaboh lah carita jih. Na keumantan ilée. Jeuet, jroh Teungku, nyoe lagée lôn peugah, lôn jaweueb ubé nyang lôn teupeue. Bansa Aceh ramé that i luwa nanggroe ka, dari Australia keudeh, keunoe Eropa, Amerika, di Finlandia, mantong nyan na, di Kanada na 400 droe. 400 droe bansa Aceh nyang jak deungon darah ureuëng nyang ka syahid, deungon darah syedara-syedara geutanyoe nyang ka syahid di sinoe nanggroe, deungon nyan ureuëng nyan meuteumeung jak keunoe udeb leubeh mangat di sinoe dumpeue. Di Amerika ramé cit. Di Eropa leubeh ramé lom. Tapi meunyoe neutanyong padum droe ureuëng nyan na peubuet buet peujuangan uroe nyoe. Lôn jeuet lôn peugah uroe nyoe meunyoe na nyang peubuet peujuangan nyang deuh takalon 10 persen sagai. Jeuet tabileueng ureuëng peubuet buet peujuangan. Laén ureuëng ka watée geujak u luwa nanggroe ka na péng, ka geubloe rumoh raya sinan i gampông sinan. Ka na toko padum-padum boh sapo. Jadi ureuëng nyan han geuteujeuet peubuet buet peujuangan, teumakot han jeuet lé geuwoe u nanggroe. Ya, jadi han jeuet lé geubloe toko, han jeuet lé nyan. Jadi ureuëng droeneuh meunyoe na neukalon ureuëng nyang trok dari luwa nanggroe geujak ngon darah syuhada, jeuet neutanyong bacut, na ka neupeubuet buet peujuangan di luwa nanggroe. Ya, jadi sabab nyan keuh, watée tapeugah peukara buet peujuangan nyoe bék jiôh takheun, kan. Nyoe keuneuk peugét silaturahim bansa Aceh nyang na di Norway bak 6 uroe raya nyoe padum uroe teuk sagai dalam 4 ga minggu teuk jeuet takheun. Nyan. Jadi nyan ka lheueh geuhôi mamandum ulée-ulée hon, ulée-ulée organisasi nyang na di luwa nanggroe untuk jeuet geumeusaboh droe bak teumpat nyan. Jadi uroe nyoe, meunyoe neupeugah lé droeneuh miseue untuk tapeusaboh droe ureuëng nyang na di luwa nanggroe ilée, ka lheueh takalon meukarat bacut. Nyan, bat that pih nyang tapeugah lagée na PNAD di sinoe, na Majelis GAM Pusat, na ASNF, na GIA, saléh peue-peue dum nyan. Jadi untuk tapeuduek ulée-ulée nyan mamandum di luwa nanggroe uroe nyoe lagée saboh peukara nyang han mungken. Ya, sabab bak 6 uroe raya nyoe, nyoe kon phon geupeuduek jak peusapat ureuëng mamandum supaya meusaboh di luwa nanggroe. Nyoe keudua geu atawa keulhée geu. Ya, jadi lôn kira lagée nyan, Teungku. Na tambahan bacut bak lôn mungkin, ataupun lôn teuma nyang bak Teungku Fajri, ya. Kadang geutanyoe nyoe bagi rakyat Aceh pun, oh, dipike masalah tentang Aceh Merdeka nyoe, le ka bingong. Le ka bingong arti jih hana mupat saboh riwayat nyang beutôi meunan. Karena na poin-poin nyang lôn deungoe lagée neupeugah droen saboh nyan, baik ureuëng nyang dijak u luwa nanggroe dengan suaka politik berdasarkan dengan darah syuhada, dengan darah ureuëng mutang di luwa nanggroe sendiri, na nyang mita péng untuk ipeukaya droe, ipeugét rumoh di ubé raya gampông, bahkan ya untuk ipeugét politik Aceh Merdeka di luwa nanggroe takot han jeuet jiwoe lé u gampông. Óh lheueh nyan lom, baik nyang tana dalam hon-hon tujuan Aceh Merdeka nyoe, baik na padub boh hon, ureuëng nyan sendiri pih, jangankan untuk tapeusaboh, lagée neupeugah saboh, dan han geutem meusaboh susah that. Jadi dari sinan na kheueh saboh keubingungan dari pike lé geutanyoe masalah nyan. Nyan lé ka saboh Teungku Fajri. Nyang keudua, di geutanyoe tajak demo Banda Aceh nyan, mungkin leubeh saheh tajak demo jih na kheueh keudeh bak kuburan Belanda. Arti jih, keterkaitan masalah nanggroe Aceh nyoe lagée 70% terkait kemerdekaan nanggroe Aceh di bak Belanda, kon bak Indonesia. Berarti meunyoe memang geutanyoe tanak demo beutrok keudeh bak kuburan Belanda ataupun dengan hal-hal nyang gét tademo ataupun hal nyang kritis trok nan secara radikal lagée nyan, nyoe bak lôn setuju silapeh, tapi nyang leubeh jroh lom apabila di Aceh na geupeugah demo trok bak kuburan Belanda, adak jeuet ureuëng nyang di luwa nyoe beubersatu untuk geupeugah saboh diplomasi memang nyang akurat ngon di nanggroe Belanda ataupun baik di kedutaan masing-masing, beujeuet geupeulumah nyang bahwa rakyat Aceh lagée nyoe, lagée nyoe. Apabila memang awak kah hana respon, nyan rakyat Aceh siap dibeuet u kuburan awak kah, nèk tuwoe awak kah, mandum dikuk dibeuet laôt. Nyang meunan, berarti beujeuet geupeusampaikan nyang lagée nyan, jadi beuna deuh tateupeue saboh poin untuk dari awak nyan, apabila lheueh tasampaikan ata meunan, berarti peue teuma hasil poin-poin nyang dibi keu geutanyoe. Nyan, hana mantong bak lôn Teungku Fajri. Meunyoe neupeugah peukara tapeugah demo dikeue kuburan Belanda, cit nyan kheueh nyang tapeureulée uroe nyoe. Jadi, watée ureuëng nyang na di luwa nanggroe nyang 10% nyang tem peubuet-buet peujuangan bunoe, ureuëng nyoe na kheueh, kiban nakeuh, waki daripada utusan daripada ureuëng droeneuh di dalam nanggroe, seunambong lidah. Kamoe nyoe seunambong lidah daripada ureuëng droeneuh. Meunyoe ureuëng droeneuh neupeugét demo di sinan bak 26 Maret dikeue kuburan Belanda, kamoe nyoe nyang tuléh surat, kamoe nyoe nyang jak jak peugah bak Belanda bahwa bansa lôn ka ijak meusapat dikeue kuburan Belanda 1000 droe takheun. Ya, meunyoe awak kah hana katem tanggong jaweueb, meunyoe awak kah hana kapeugah sapeue, bék kapeudaleh kamoe, meunyoe bansa lôn dijak gusur kuburan seujarah duci-duci awak kah. Lagée nyan, cit nyan kheueh seubeutôi jih nyang tapeureulée lé geutanyoe, Teungku Intel. Ya, tapi peukara jih uroe nyoe hana ureuëng peubuet. Ya. Tapi nyang kheueh, phon-phon that, meunyoe geutanyoe na limong droe lagée nyan, hana jeuet lé tajak gusur, sabab geutanyoe hana keukuatan lagée tapeugah bunoe. Meunyoe na limong droe, tajak gusur kuburan Belanda, iteupeue lé Belanda, ipeugah bak Indonesia. Watée trok Indonesia, diintat teuntra keunan 1000, 2000 droe, seudangkan geutanyoe na limong droe atawa 10 droe. Ya, jadi lôn kira nyan beutôi that peue nyang neupeugah lé droeneuh. Jeuet. Bacut dari lôn, dan ureuëng nyoe, dan lôn pernah lôn meukalam cit ngon Cek Ki kan. Dan lôn bimbang. Bimbang dan ureuëng nyoe nyang ka geupeubuet di luwa hana sapeue kheun ngon i dalam. Nyang i dalam nyoe nyang geunjuk rasa baroesa meuteuk kutanyong, nyang ilakée kon nyan, nyang ilakée 70 30. Ho ka geuba. Nyoe tiban nyoe, nyang i luwa laén peugah, nyang i dalam laén peubuet. Maka jih geutanyoe cit lagée nyoe that na, ya Allah, ya Rabbi. Geutanyoe nyang na di luwa nanggroe, nyang peubuet-buet di luwa nanggroe bahagian diplomasi, nyang lôn teupeue, lôn bri sai lé SNF, hana meusangkot paut deungon MOU. Hana, geutanyoe nyang na meusangkot paut deungon merdeka. Nyan jadi meunyoe ureuëng di dalam nanggroe geujak lakée 70 30, nyan kon bahagian daripada ASNF, kon bahagian daripada ureuëng peubuet-buet nyang di luwa nanggroe. Geutanyoe peureulée cuman sipeue meurdehka sagai. Ya, jadi keupeue geutanyoe tajak peugah 26 Maret nyoe teuntang seujarah watée jipeuék prang Beulanda ateueh bansa Aceh. Tapi watée tajak keunan, tajak peugah ikeue Meuseujid Raya Baiturrahman, peukara 70-30. Peukara MoU nyoe kan hana meusangkot paut sapeue. Ya, jinoe nyang tapeureulée tapeugah peukara seujarah prang kiban cara tateumeung peurhatian Beulanda mangat jijok keulayi kedaulatan bansa Aceh uroe nyoe, mangat jih meutanggong jaweueb, supaya jih Beulanda jeuet diba Indonesia nyan bak mahkamah internasional. Nyan kon peukara MoU. Jadi, peukara MoU deungon ureuëng nyang peubuet-buet di luwa nanggroe, nyan beutôi lagée droeneuh peugah nyoe hana meusangkot paut sapeue. Nyan. Geutanyoe nyang na tapeubuet-buet dari ASNF, nakeuh peureulée meurdehka, hana laén seulaén daripada nyan. Nyan, jadi nyang keu nyan lôn kira Teungku. Jadi meunoe, nyoe tapeugah lom peukara meusaboh kan. Bunoe ka lheueh lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Kira-kira 2 thon nyang ka u likot, na saboh grup independen di sinoe nyang na di luwa nanggroe di Eropa, geumeujak peusaboh ulée-ulée daripada jamaah nyan meumandum. Bahkan salah sidroe daripada grup independen nyan aneuëk keumuen wali keudroe. Geupeuduek rapat, lôn kira limong nam goe. Geuhôi ulée-ulée hon nyan meumandum, tapi meusidroe hana teuka. Lagée lôn peugah bunoe, bék takheun trok ureuëng nyan keunan dalam rapat nyan, meu-utusan hana geukirém, tapi watée geuteuneulheueh lagée-lagée seolah-olah ka meunyeusai hana geujak bak rapat nyan. Nyang na trok nakeuh daripada ASNF mantong. Ya, jadi peukara jih uroe nyoe untuk tapeusaboh droe lagée geutanyoe bayangkan, nyan susah ureuëng Aceh uroe nyoe. Kalon nyoe dalam grup nyoe mantong, geutanyoe na nam droe teuh. Nyoe geutanyoe hana saban ulée, ya. Ya, meunyoe salah-salah geutanyoe, meunyoe tatem tameudawa, payah tateubiet, ya. Peue lom ureuëng-ureuëng nyang geupeugah droe geuh ulée-ulée hon nyan. Jadi mungkin hana tateupeue peue na tujuan droe geuh maséng-maséng, Majelis GAM Pusat atawa PNAD atawa TAM atawa GIAS barangkapeue nyan hana tateupeue peue na tujuan droe. Sabab watée tapeugah untuk jak peusaboh droe macam-macam alasan. Ya kan? Jadi sabab ramé that ureuëng nyang lakée daripada bansa Aceh, pakon hana peusaboh droe, pakon hana peusaboh droe. Jadi geucoklah keuputusan lé ASNF untuk geupeusapat ulée-ulée hon nyoe bandum di Norwegia akhé buleuen 4 nyoe. Jadi ASNF sira geupeugét acara droe, sambilan geupeugét acara droe, geupeugét cit acara silaturahim bansa Aceh. Berarti geutanyoe tamah tahôi bandum ureuëng-ureuëng Aceh lumbôi sai lé ulée-ulée organisasi nyan. Ya, sabab meunyoe ureuëng laén hana ék peugét, ka citre lé geutanyoe. Jadi bak akhé buleuen 4 nyoe, takalon padum na utusan dari organisasi laén atawa padum na ulée nyang akan trok keunan. Nah, jadi peukara hon nyoe hana masalah, teungku-teungku. Adak 1000 boh hon jeuet, oke. Lôn, watée lôn jak bak UNPO, lôn jak bak forum nyoe, forum jih, watée takalon dari pihak Papua, kon saboh hon, kon saboh organisasi nyang tamong dalam hon nyan. Na dua, na nyang lhée boh organisasi dari Papua keudroe. Dari Papua keudroe. Ya, jadi jinoe kon peukara hon tapeugah. Peukara na geupeubuet atawa hana peubuet. Oke, miseue lôn peugah cuntoh, watée thon ka lheueh lôn jak bak UNPO di Washington. Ka, lheueh watée trok keunan meurumpok ngon Papua si Herman. Lheueh nyan na grup Papua laén lom, dua boh organisasi awaknyan dijak. Jadi watée dipeugah haba bak UNPO, kon saboh organisasi dari Papua peugah haba. Dua boh organisasi nyang peugah haba dari Papua. Meunan cit watée lôn jak keudeh u Savoy. Savoy nakeuh salah saboh provinsi daripada Prancis, jih ilakée pisah droe. Jadi peugét rapat UNPO di sideh. Meunan cit watée dijak awak-awak Papua nyan dua boh hon dijak. Ya, awaknyan peugah haba di dalam lagée biasa. Ya, Meunan cit watée geutanyoe na forum minority issue. Forum minority issue nyan dalam kanto PBB tieb-tieb buleuen 11. Ya. Watée nyan, meunyoe geutanyoe jeuet tatamong dua boh organisasi, nyoe lakée meu'ah lôn peugah panyang bacut. Watée nyan, meunyoe jeuet tatamong dua boh organisasi, saboh dari SNF, saboh dari PNAD miseue. Watée taseurang Indonesia di dalam nyan, kon geutanyoe sidroe mantong nyang seurang Indonesia. Jadi, organisasi laén daripada bansa Aceh na cit geuseurang, tamah lom ngon ureuëng Papua, tamah lom ngon ureuëng Maluku. Jadi ramé-ramé seurang Indonesia di dalam forum PBB nyan. Ka. Nyang keu, jadi poin lôn peugah uroe nyoe na keu untuk tapeusaboh ulée-ulée hon di luwa nanggroe di sinoe meukarat bacut. Ya, jadi nyang peunteng that uroe nyoe peue, geutanyoe meunyoe hana tateupeue peubuet, jeuet tapiléh hon nyan nyang teuh galak. Miseue tapeugah SNF bahagian diplomasi, TAM bahagian teuntra, Majlis GAM Pusat bahagian penerangan nyoe miseue. Geutanyoe jeuet tapiléh galak bahagian diplomasi, tamong bak SNF, tanyong bak SNF, lôn galak peukara diplomasi, lôn duek di dalam nanggroe, peue nyang jeuet lôn peubuet. Meunan cit, galak bahagian TAM, bahagian teuntra. Lôn duek di dalam nanggroe, lôn galak bahagian teuntra, peue nyang jeuet lôn peubuet. Meunan cit bahagian penerangan dan laén-laén. Sabab uroe nyoe untuk tapeusaboh droe meukarat. Tapi lôn kira meunoe, uroe nyan ka lheueh na reuncana. Meunyoe tateumeung sidroe ulama rayeuk di Aceh, tapeugah bak ulama nyan, "Hai Abu, neutulông peusapat ulée-ulée organisasi nyang na di dalam nanggroe dan di luwa nanggroe untuk geuduek saboh meja." Nyan, tapi watée geutanyoe tajak mita ulama nyang rayeuk nyan, pi ulama nyan hana tom tateumeung ulama nyang tem peugét lagée nyan. Meunyoe geutanyoe tateumeung ulama, lôn kira ulée-ulée organisasi nyang na di luwa dan di dalam nanggroe hanjeuet geutulak watée geupeugah lé ulama geuyue duek saboh meja. Nyan peukara jih. Jadi uroe nyoe, meunyoe hana jeuet tateumeung ulama untuk tayue peusapat ulée-ulée hon nyan babandum, jadi geutanyoe ka kheueh deungon le-le boh organisasi nyan. Cuman geutanyoe daripada taduek hana tapeubuet sapeue, leubeh gét geutanyoe tapiléh nyang toe organisasi nyang geutanyoe galak. Nah, jadi nyoe bacut teuk, inoe ka lheueh lôn. Jadi, lom ureuëng droeneuh neupiké uroe nyoe. Meunyoe wali neugara awai Teungku Hasan, gobnyan sidroe ureuëng nyang paleng hayeue bahagian huköm internasional, bahagian dumpeue. Gobnyan jeuet geupeugét di miyueb gobnyan, bahagian penerangan di miyueb gobnyan, bahagian militer di miyueb gobnyan, bahagian diplomasi di miyueb gobnyan. Geutanyoe hana sidroe peumimpin uroe nyoe nyang jeuet peubuet lagée nyan nyang na mamandum bahagian-bahagian nyan di miyueb ureuëng nyan. Ya, jadi miseue tapeugah SNF na geupeubuet-buet takheun. SNF cuman jeuet geupeubuet-buet peukara diplomasi mantong di luwa nanggroe. Tapeugah bahagian teuntra, kadang cit SNF hana lom mampu. Ya, jadi nyan kheueh nyang tapeureulée uroe nyoe, meunyoe lôn kira mita saboh hon nyan nyang teuh geutanyoe galak tamong dalam hon nyan. Nyan atawa mita sidroe ulama nyang jeuet geupakat ulée-ulée hon nyan duek saboh meja. Lôn kira lagée nyan dari lôn, Teungku. Terima kasih, Bang, kan bri kesempatan tulông teumanyong-teumanyong. Jadi Teungku Fajri na lôn teumanyong kan, nyan masalah hon Teungku, dan nyang tateupeue pih di Aceh kan na tokoh-tokoh Aceh, na tokoh-tokoh perjuangan nyang ka geuduek dalam pemerintahan di Aceh. Nyoe le nyang ka tangieng, nyang ka geupeukong atau geusambung tangan Jawa keunoe di Aceh atau meusambung lidah Jawa keunoe di Aceh aduen. Peu kheueh ureuëng-ureuëng nyan nyang bermasalah untuk tapeurjuang Aceh Merdeka atau ureuëng-ureuëng nyan nyang geuhalang-halangi untuk memperjuangkan Aceh Merdeka, Teungku Fajri? Jroh, jroh, Teungku. Nyoe, meunyoe lôn jaweueb nyang beutôi, enteuk teupeh rakan ka tameudawa lom. Sabab geutanyoe untuk tapeumeurdeka nanggroe, peuramé rakan, peudit musoh. Ya, jadi kiban tapeugah dalam peukara nyan. Nyoe meunyoe lôn kheun, nyoe lagée bunoe takheun. Nyan cit ureuëng droeneuh pike, geutanyoe watée tapeubuet-buet peujuangan, tajak bak saboh garéh, saboh garéh peujuangan. Tapeuduek ureuëng nyan dikeue, sabab tapike peumimpin, peumimpin geutanyoe. Jadi bak uroe nyoe, ureuëng nyang tapeuduek lé geutanyoe sibagoe peumimpin, geutamong dalam musoh. Watée geutamong dalam musoh, peue takheun? Ya, jadi meunan cit untuk tapeubuet peujuangan ukeue nyoe, meunyoe gobnyan ureuëng nyan nyang halang peubuet-buet peujuangan, berarti ureuëng nyan musoh geutanyoe meunyoe geuhalang. Tapi meunyoe lagée cerita tapeugah bunoe, kadang meunyoe ureuëng keuneuk tamong partai, jeuet tacok péng dari ureuëng nyan untuk tabloe beudé, maka ureuëng nyan nakeuh rakan geutanyoe. Jadi meunurot ureuëng kira. Nyan jroh Teungku Fajri. Mungkin kan ide-ide jih lagée nyan. Karena tanyoe harus konsolidasi. Ena kan konsolidasi ureuëng luwa dan ureuëng dalam. Karena dengan anggaran-anggaran nyang na di Aceh, jeuet dimanfaatkan untuk kepentingan Aceh Merdeka, bék dimanfaatkan untuk kepentingan pribadi, Bang. Sabab ureuëng-ureuëng nyang na di nanggroe, Bang, walaupun tanyoe taanggap pengkhianat atau segala macam, itu adalah musuh yang perlu dihargai, Bang. Tapi ngon Indonesia, Bang, itu hanya anjing gila, Bang, hana solusi bak awaknyan, Bang. Tanyoe sabe-sabe ditekan, Bang. Tanyoe sabe-sabe dijajah, Bang. Malah le-le that tangieng, Bang, kesenjangan ekonomi bak tanyoe, Bang. Kiban eksploitasi gas alam, Bang, besar-besaran untuk bangunan Jakarta, Bang. Tapi tanyoe mantong termiskin, Bang, watée masa nyan di Aceh, Bang. Lanjut, Teungku Fajri. Beutôi, beutôi, Teungku. Lôn kira nyang keu nyan lagée lôn peugah bunoe, geutanyoe payah tapeuramé rakan, tapeudit musoh untuk tacok nanggroe. Jadi, miseue ureuëng-ureuëng nyan nyang ka lheueh na keuseumpatan barokon jeuet geuduek sibagoe peumimpin, lheueh peue mungken singoh tajok ureuëng nyan keu peumimpin lom? Lôn kira hana lé ureuëng nyang peucaya ureuëng nyan jeuet geuék sibagoe peumimpin lom. Jadi, beutôi lagée droeneuh peugah. Jadi, peue geutanyoe tajak poh ureuëng nyan, lôn kira sampoe Aceh teudong bak saboh nanggroe geutanyoe hana jeuet tapeugah dalam peukara nyan. Tapi meunyoe na geujok péng, meunyoe mantong ureuëng nyang geupike keu peukara peujuangan, keu peukara bansa, meunyoe ureuëng nyang geujok péng, nyan meusti geutanyoe tacok peulom péng nyan untuk tapeugét peujuangan. Ya, jadi nyang keu nyan lôn kira, Teungku. Bak doa-doa ureuëng tuha geutanyoe, maséh nanggroe nyoe, peue keuh untuk nyang diplomasi nyoe, ék idong diyueb tam ataupun putam idong diyueb ALS nyan. Maka jih lôn rasa lôn, nyan payah neubi jawaban cit, karena meunyoe tapeugah keuneuk meusahoe geuh, di ureuëng nyoe nyang ka neugrak buet nyan pat neudong, pun neudong ateueh garéh wali, geunaréh wali neupeujak buet, ataupun atra hal nyang baru. Meunyoe meunurot lôn kalon haba droeneuh memang atra nyang ka awai. Andai kata atra awai, pakon han geucok konsep nyang sama mantong untuk geupeuneruskan peujuangan wali nanggroe nyang ka geucok perdamaian hinoe. Ha, nyang lagée nyan gurée. Maksud kiban meunyoe meunurot lôn pandangan-pandangan daripada droeneuh. Hanyoe geulantoe jaring-jaring, nyoe maah. Nyoe salah lôn lakée maah gurée, gét. Nyoe sambung kalam. Jih, jih, hana peue Teungku, terima kasih. Nyoe sama-sama tameurunoe bapak nyang hana paih neupeurunoe lôn, bapak nyang ureuëng droeneuh hana paih lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Gambaran andai kata meuteumé mau berhasil buet nyoe. Peue keuh awak droen ék tunduk diyueb ureuëng nyang beuaksi inoe di nanggroe nyang meunan, ataupun peue keuh tam diyueb nyan, ataupun nyan diyueb tam nyang meunan. Ci ék. Ya. Ya, jadi meunoe, watée phon-phon geupeugét ASNF, watée thon 2012, ASNF na undang-undang, miseue contoh jih, nyang jeuet keu keutuha, tiep-tiep 4 thon atawa 5 thon, hana teuingat lé, hana that teuingat lé lôn. Mungkin 4 thon, seulama dua boh periode, nyan. Ya. Jadi, nyan contoh jih. Jadi na undang-undang droe. Nyan. Undang-undang ASNF nyang meutuléh di dalam nyan bahwa meunyoe meurdehka nanggroe, ASNF akan bubar. Ya, jadi hana lé ASNF. Sabab tugaih ASNF nakeuh tujuan geutanyoe, goal geutanyoe nakeuh untuk jak peumeurdehka nanggroe mantong. Meunyoe meurdehka nanggroe, hana lé ASNF. Jadi, takalon tam nyan hana that lôn teupeue atawa Bang Yusra PNAD atawa Majelis GAM Pusat nyan hana lôn teupeue kiban undang-undang ureuëng nyan. Tapi bak lôn kira, bak watée nyan, meunyoe ka meurdehka nanggroe, nyang peugét keuputusan nakeuh bansa Aceh keudroe. Nyan, soe nyang jeuet keu militer, soe nyang jeuet keu raja, miseue, soe nyang jeuet keu Perdana Menteri. Nyan teugantung bak bansa Aceh keudroe. Ya, ya, ya. Betul, betul. Jadi lôn kira lagée nyan. Jinawe teu daripada lôn. Nyang kai kopi lam pikiran lôn. Ya. Cit ka cocok nyan bak ureuëng nyoe laén cit na tikrek dua cit meukalam ju. Tapi nyang keu, nyang penting that uroe nyoe, lôn kira kiban cara meunyoe hana jeuet tameusaboh droe keu rakan-rakan lôn dan syedara-syedara lôn, ya, kiban cara nyan jamaah nyang na di dalam dan di luwa nanggroe nyang hana geupeubuet-buet sapeue nyang takalon, jamaah nyoe, jamaah jih watée geupeugét peulantikan cukup seumangat ureuëng, tapi tapreh sibuleuen dua buleuen, sithon dua thon hana buet sapeue. Nyan ureuëng nyan payah geupeubuet-buet. Nyan payah geupeubuet-buet. Deungon na geupeubuet-buet ureuëng nyan, insya Allah geutanyoe akan toe deungon bée-bée meurdehka. Nyan, nyang peugah. Ya, kiban. Hai nyang keu meunurot lôn, nyang keu nyoe tapiléh keu calon, ureuëng nyang tem peubuet, nyang gigeh, nyang hai istilah jih, ureuëng nyang tem peubuet, meunyoe tapiléh calon geuh nyan carông, tapi beu geuh. Meunan tapeugah laju. Jadi sama dengan hana cit. Betul. Jadi beu ureuëng nyang tem peubuet. Ya, gambaran bacut bak lôn keudroe Teungku Fajri, peue nyang harôh geulakukan nyang kana ureuëng i dalam inoe, peue keu geubuet aksi, meunyoe ai deungkat buet aksi sang hana soe nyang peduli keucuali memang aksi deungon tapeukreh kroh bacut saho nyang lagée nyan. Kiban meunurot ulôn droe. Peue aksi nyang harôh geulakukan inoe dalam nanggroe nyang bék neupeuharab keupada ureuëng nyang ka lheueh di dalam konteks peurdamaian nyang hana lé. Maka jih na ureuëng-ureuëng barô lôn peugah bunoe, na ureuëng-ureuëng barô kadang baik pasukan tam, baik ureuëng nyoe nyang di Raman, Gurée Raman ataupun bak PNAD, peue nyang harôh geugrak buet inoe di dalam nanggroe sehingga beuteupeue keudeh u luwa ataupun beurespon oleh pihak NKRI. Peue nyang harôh geulakukan? Ya, biet nan Gurée. Jroh, jroh. Terima kasih lôn dikeue. Nyang keu lôn kira, meunoe geutanyoe cit hana jeuet taharab daripada ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh teurimong MOU ka 18 thon ka. Hana tateumeung sapeue pih, kecuali lagée Teungku Nasir peugah, Teungku Nasir Osman peugah nyan cuman kanot bu bagi ureuëng nyan. Geutanyoe sibagoe rakyat sapeue tateumeung. Memang lakée meu'ah keu rakan-rakan nyang galak keu PA, tapi kadang-kadang hana buet sapeue. Jadi, meunoe lôn kira, uroe nyoe, nyang peukara militer, peukara budé nyang kiban cara tapeugét nyan, susah untuk tapeugah sinoe. Nyoe teumpat umum, teumpat teuhah that-that. Jadi han tameuceukeut, han tameuceukeut peukara nyan. Tapi ureuëng droeneuh beuneuteupeu cara muprang kon deungon budé mantong, na deungon ekonomi, deungon diplomasi, deungon dumpeue-dumpeue na. Ya, jadi phon-phon that peue nyang peureulée tapeugét. Uroe nyoe meunyoe takheun, 4-5 thon nyang ka u likot, ureuëng jareueng peugah peukara peujuangan, jareueng peugah peukara Aceh Merdeka. Tapi uroe nyoe, bak saat nyoe, droeneuh ngon lôn, ngon ureuëng nanggroe ka jeuet tapeugah peukara Aceh Merdeka. Ka jeuet tapeugah peukara peujuangan. Bah that pih hana diblok lé TikTok geutanyoe atawa kiban, meunyoe barokon cit han jeuet tapeugah. Ya, jadi, tapi uroe nyoe, ureuëng ka meutamah seumangat keulayi, ka geuteupeue peukara peujuangan. Adak keuneuk peugah peukara peujuangan, ka jeuet geutamong bak TikTok. Kadang-kadang meunyoe barokon na Google Meet sabe-sabe tiep-tiep malam peugah peukara peujuangan. Ya, jadi deungon na lagée nyan, nyoe tapeuék seumangat bansa teuh ilée, tapeuék roh bansa teuh nyang supaya beugeuseumiké meurdehka keulayi nyang ka gadôh. Jadi, meunyoe neutanyong bak lôn, peue nyang tapeugét uroe nyoe nakeuh kiban cara beujeuet tapeuék seumangat bansa, beutapeuék, kiban tapeugah bak bansa teuh keulayi, beugeuseumiké meurdehka, beugeuteupeue nyang bahwa bansa geutanyoe teungoh dijajah. Kiban cara tapeugét nyan lôn kira, le that cara. Nyoe miseue taduek tapeugah peukara peujuangan. Na ureuëng sidroe dua droe nyang tamong keunoe, tapeugah peukara peujuangan, ureuëng nyan akan geuseumiké, "Oh, beutôi lagée ureuëng jih peugah." Nyang malam singoh meunan cit. Nah, jadi miseue lôn peugah, miseue na lagée aksi 26 Maret baroesa. Nyan, geutanyoe jeuet tajak bak aksi-aksi nyan. Keupeue tajak? Tajak peuleumah bak bansa teuh bahwa mantong na ureuëng nyang peureulée meurdehka. Miseue lagée baroesa na peukara Arakundo, na rakan-rakan bah that pih limong nam droe, rakan-rakan nyang jak bak Arakundo watèe lheueh itimbak bansa geutanyoe nyang geuwoe dari dakwah, icok nyang ureueng nyan, bandum itiek lam krueng Arakundo. Nyang meunyoe barokon, ramé ureueng nyang hana teupeue peue Arakundo. Nyang jak limong droe, tapi watèe meusipreuk bak sosial media, ramé ureueng kalon, meureutôh ribèe droe ureueng kalon. Deungon lagèe nyan kheueh geutanyoe tapeuék seumangat bansa. Sabab meunyoe geutanyoe hana jeuet tapeuék seumangat bansa, geutanyoe han jeuet taseumike meurdehka. Deungon hana taseumike meurdehka, geutanyoe hana jeuet tacok nanggroe droe teuh keulai. Jadi nyang keu lôn kira peue-peue nyang jeuet tapeugöt untuk tabi peunerangan keu bansa uroe nyoe. Nyan lôn pike. Lôn rasa hana. Man meunyoe meunurot pandangan droeneuh, andai kata meuseuti deungoe informasi isu-isu nyang beredar di kalangan masyarakat nyoe, meuseu andai kata Indonesia nyan hancur dengan sendirinya karena disebabkan oleh faktor utang ataupun bermacam cara. Peue keuh Aceh nyoe akan terjadi merdeka sendiri atau peue keuh di bawah naungan soe? Ci neujelaskan beutôi. Indonesia nyan akan hanco, adak barangkapeue pih akan hanco. Sabab Indonesia nyan dipeudong ateueh keubatilan. "Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyang batil nyan akan gadôh dan akan trok nyang beuna. Jinoe, meunyoe neukalon, mungken ureueng droeneuh meunyoe neuduek di nanggroe, hana that neuteupeue kiban keuadaan di Indonesia. Tapi ureueng nyang duek di luwa nanggroe, that-that geuteupeue kiban keuadaan di dalam Indonesia nyan keudroe. Nyan. Jadi, nyan miseue cuntoh jih mantong, ureueng nyang ka habéh ideundam keu peumeurintah, tinggai beureutôh teuk. Ya, watèe dipeugöt demo rakyat Indonesia nyan mandum meulihat ipinah ibu kota keudéh Kalimantan, itamong Cina keunan peukara komunis, le that peukara nyang tapeugah. Sabab nyan keuh Indonesia nyan akan hanco. Jadi, meunyoe bansa Aceh, meunyoe geutanyoe mamandum hana seudia untuk geutanyoe tacok nanggroe teuh bak watèe huru-hara nyan, maka akan teujadi lagèe peue-peue nyang ka lheueh teujadi padum-padum thon nyang ka u likot. Le that keuseumpatan geutanyoe untuk tateumeung meurdehka. Watèe ureueng geujak jak lakèe referendum keudéh u Banda Aceh, watèe rhot Soeharto dan le laén-laén lom. Meunyoe geutanyoe hana tacok keuseumpatan, nyang keuh kiban tacok keuseumpatan nyan watèe Indonesia nyang huru-hara, nyan teuseurah bak geutanyoe mamandum. Ha, jadi seubeutôi jih, bak watèe nyoe, geutanyoe dari jamaah-jamaah nyan mamandum, ka lheueh na teuntra droe, ka lheueh na menteri-menteri droe. Jadi peue-peue hai teujadi ateueh Indonesia, geutanyoe jeuet tacok laju nanggroe droe teuh. Ya, jadi nyan akan teujadi. Ya, sebab di Indonesia jinoe, kiban tapeugah ka rab meulai lah. Ureueng-ureueng ka habéh, bansa Indonesia nyan keudroe ka palak keu peumeurintah nyan keudroe. Nyan jadi geutanyoe sibagoe bansa Aceh, peue-peue nyang payah tapeubuet, peue-peue nyang jeuet tapeubuet, meusti tapeubuet. Sabab watèe trok bak watèe nyan geutanyoe, watèe trok bak masa nyan teuma, geutanyoe ka seudia, ka jeuet tacok aléh laju takheun.